Annars Tryggvistar sigur á Blikum hérna í kvöld. Búin að tapa 8 í röð, eða ekki? Jú. Lítur það að vera kærkom með að ná þig hérna? Já, já, við erum bara búin að vera með hausinn upp eftir alla, veist. Ég veit ekki hvað erum bara að tapa mörgum í röð, en veist. Við bara reynum að byggja á þessa sigur og já, bara halda áfram. Mikið breytt kálið sem við sjáum hérna í kvöld, eða svo svolta breytingar, þó að hafa svona verið svona ein og ein breytingar. Þetta er svolítið annað lið heldur að fara að spila allavega fyrir áramót. Hvernig líst þér á breytingarnar á hóflum og liðinu? Þetta er bara miklu betra, þetta er frábært. Við spilum þessi lið bara í fyrsta skipti, bara sinni við ekki hvenær. Bara miklu meira, bara hreyfing og boltaflæði og þetta er bara gott, bara best. Þú hérna út með 14 stig, hvað áttur, hérna, 10 stig að annað leikluta? Já. Það hérna, hvernig er að koma inn og ná að vera með þetta impact sem svona ný leikmaður í liðinu? Já, það er bara frábært. Ég er náttúrulega ungur og ég er bara að reyna að gera mitt hlutverk. Og ég er ekkert að reyna að veist, koma að skjóta 20 skot, ég er bara að gera það sem ég á að gera. Og ég ger það bara þetta. Haukarnir í næsta leik hjá okkur, með Skeikaríki. Hvernig hérna, hvernig vistur þá við erum hvernig? Bara svona, bara vel, ég er ekki alveg búin að pæla í. Vissi ekki að það væri Hauka næst, en já, við bara reynum að taka hann, byggja á þessu. Bestu ekki, Lars, og gangi vel. Takk.